Tere ilusat kevadet siis kõigile. Ja kuigi meil siin grilliaega on juba varsti algamas ja ilus päike on väljas, tahaksin ma ikkagi teile meelde tuletada, et ärge unustage käia Facebookis, siis Bandcampi leheküljel, kus siis saab hääletada oma lemmikbändi poolt. Ja neli siis enim hääli kogunud bändi astuvad 21. mail üles Rock Cafes oma kavaga. Ja kui nemad on lõpetanud, siis on ka minu kord esineda teile oma bändiga, nii et hääletage ja olge aktiivsed ja kohtume teie kõigiga 21. mail Rock Cafes.